Osode wẹ, ivie to bẹrẹ wẹ, Monica ọ si problem ni ma. Now, you have ivie Vera, when Vera pay wẹ 50 euro. 50 euro. Vera no be money. Bring Vera children come outside. You there, the whole world see. Efe ina ke wa mu, efe ina di, ona di equal di ona so so, but Vera, wa we no fear with here. Monica, wa be efe yo. Today you want to play good Samaritan, who want mercy? All because of where you bring this boy down. You na lie. Ọlọ́run, truth must surely be told. Sure. Light go shine for Edo people. Kakabo. Go stand for truth on this social media. I say make I tell you the truth. Well said. My brother, I dey with my bro. Well said, Ame. Yeah. Well said. You don bring Vera children come outside. You wan come take glory now. Say you dey help them. Uzaga. Nogun gbi where you are. Oni babo lamba egbe. Amba na ruwa o. Amba na o wa. Babo la we gbogbo gbi we. Yare je boy. Oye zuo zuo. Agbon ma me je boy. Agbon ma me. Babo la we egbe wa gbon. See am. See person wey una dey talk say make una dey donate for. See person wey una dey donate for. If not be donation of mockery. Where go one donate now? See. Una see person wey una dey donate for. Yeah, we. Yeah, we na wa go one wa donate now. Una see person wey una dey donate for. Why you wa? Wa boy la wa gbe. Won gbelu wa, u wa hian sun wo. Avo zuo nu makon, ave gwe. Avo wan, ave beyi beyi. When you yore tamu wa, ave gwe. See. Start and play for Liverpool. See. And it is Una see matter. Thank God. Wa ge gwo o. Best. Wa ge gwo. Una see. Una see. I come better. Don't use that platform. Una see something. Wa zaga. Iba bo la we gbe. Who knows you for Edo cyberspace? I we wa o wa wa gbon. Shame and disgrace wey don wear you shirt and pada. Wear you like wey do agbi ma gwan. Wa bo la we gbe wa gbon gun gbe gun gbe. Go see Mumu latest update. When you roll yourself, when get gun go on WhatsApp, oh wa. If Facebook on other go on, iba bo la gbe. No zaga, no wa wa gbon, ne we. See, una see latest update. Money wey una donate for children, make dem take care of themselves. Una see, I don dey use am dey recruit people, make dem come dey swear for papa and mama. Are. Okay, wetin you go do? Ayo, tomorrow withdraw 40,000 naira, give them 10,000 naira. Each person 10,000 naira. You dey hear me so? Oya, mona swear for her. Mona swear for her again. Mona swear for her. Una see am? Person wey una dey donate money for, e don dey use una money take dey do okporozogo. Why Akobete talk say e no go donate for these children? Who fit tell me for comment section? Because Akobete don first bring these children out. Akobete no wan carry curse enter house. But you want me other people wey wan donate, make dem carry curse enter house. Ngwa sungu, babo lawa gbe. You no wan donate money for them for your platform. You love them so much. You dey use them. You dey defend them say e no get with your president. Yet, you cannot donate money for these children. Who stop you? Na me stop you from donation. Na me stop you from giving anybody gift. Because ese no no my fugbere. Ese babo. Ese nwa. Ese bei bei. Ese no zuwa. E u no wa. Wa o wa wa go. Babo lara bi you egbe. Come see the way Obote sleep with you. Do dame yo. Do dame we no boya o we. Ashawo. Ozuo. Ewe. Owo kan bo. Do we no boya bolu we. Gonna do. So if you You dey call my wife. To begin do enter one on one, come to know that Ambrose is evil. Not the man was not evil, but the husband, the wife charmed the husband. Now Ambrose dey wash cloth. Now Ambrose dey iron am. Now Ambrose dey wash plate. If Ambrose go buy meat come for market. Abeg, my people, we argue o. Since when me and my wife dey quarrel, una don hear say I dey wash cloth. Na only toilet I wash, Akobete say I dey wash cloth. Not knowing say Ambrose dey wash plate. Jakpe, jakpe, bohian. Put am for corner. Na Ambrose dey corner. Na they invited me from the camp, say make I come. Waga, hey, share. I go home. I go their house. After a week, all the pot wey dem take do ceremony still dey kitchen. I no know say na Ambrose be the house boy wey dey wash o. Dirty woman. Where you want for see strength? Without being told, we know say you no dey do anything for your house now. Without being told, my eye where a three bad boy akibamba. Iya you win akpokma. Iya you win akpe between me no because wa wuje live video. See person wey dey talk to me. 1 week plate, e still dey una house. Obo na e confirm am o. Obo do gun mami ma gun do tam obo. Una ati Exodus 14:14 uzara. Mona puna iye. Una say Jesu. You dey talk say Jesu. Exodus, Exodus. I don play when it is Saga Vera children. Wazegbe, we dey here, muna. Only wetin I want muna do for me, una toss up this video. Waga eme. I dey love and like you, yo. Ewe, 1 week never plate dey this 1 week, 1 week plate go dey this house. E never happen once, but e happen for una time. Now you don forget all the disgrace and shame wey Obo give you. You wan come dey claim superior over me. You can't claim superior over me because Obo gbo ezanzan. If you say I dey play old audio, the one wey you dey play today, wetin dem dey call am na new audio. Bazara, you no know me, that's why you too small. Wey go drive me enter house for this Edo cyberspace. You dey use Edo to dey do your thing, man. Yebo wey me me. Na Baba God I dey call. Yebo wey me me. Wazara, Wabola, we be beggar. The female presenter that bring beggar to social media is Eko Bete. Wasunwo. Wash o. The wife finish am with juju. Jesus. After 1 week, Eko Bete, you dey call my wife say she dirty. Wait, yeah, the mami water abeg yan le ya. So Eko Bete, Paul too na take do birthday for over 1 week. Obo come go house, come back. Come see the same pot for the house. Ah, e fake life for here gbogbo by social media now. All the thing wey take dey play victim of people who are here soon. Iya wuya wa. Ejiku nebere, oga nwere you wa you wa. Iya wuya wa. Ọlọrọ wọn kan láwẹ̀ gbé Monica. Iya wuya wa. So ogbere gbé wen. 1 week. Mama no never still use pot for 1 week omakpe. Omakpe. 1 week plate dey ya. All this one for Eko Bete body, bete bete be fast. When Ladian, wey do analyze woman, the right thing we analyze woman. What right do you have to analyze? In fact, I no talk again. Well, why I done with dey listen. Share the video, guys. Thumbs up the video for me. Share the video. E get one wey wan come play later in the night. That's why I say me I just play this one first. No na listen to Eko Bete. No na say Eko Bete shame and disgrace. Ah, me when I enter kitchen, wash everything. So I thought they see me like a good person. I clean their house and I did a nice job. So they begin to invite me to come their house. I was coming. Okay. Oh. I was short and muffled. I'll cut and down. I was coming. We begin do enter one on one. Come to know that Ambrose is evil. Not the man was not evil, but the husband, the wife charmed the husband. Now Ambrose dey wash cloth. Now Ambrose dey iron am. Now Ambrose dey wash plate. Even Ambrose go buy meat come for market, put am for kitchen to cut am, put am inside nylon the way that they take am dey cook every week, every day. Now Ambrose must cut am. Monica will just be on internet. Monica was then still on dating site. I was surprised. How can Jesus Christ of my fans man. Eko Bete dey dating site. A married woman. Eko Bete wa ye tawe. You no cheat on the three baba ya go ya gbo. E bono rote do no ya gbo e. Ogbo ogbo omo. Obo confirm am. Did you debunk what Obo said? No, you cannot debunk. You cannot debunk what Obo said. You cannot try it. Imagine a married woman dating site. Till today, I will post am after this video. Eko Bete still dey dating site. What are you doing there? What are you doing there? Now, wagbu, eh? You can still get the guts to go swear. Where you know say you dey cheat on Gagmo when you are still children wey you born now. Agboma maya ropa. 18 years birthday, wetin you near? Iya ye zuo zuo. Because Agboma marry ya. Now your mouth you take talk and say, Agboma marry. Wa zaga over bola we gbogbo ogbo. Wa salu awagbo egwe. Wa bola we gbe wagbo anybody wey get opportunity wa ya we. Wa zaga. Right on. Let's go. Wait o, my fans, who are you now? So I dey go work, tell me make I comot for live video. Share this video for me. Wa thumbs up me, waga, hey. Abeg. Na see shame and disgrace. Thumbs up this video for me. Monica, I tell you that they say internet no dey forget. You sit down for me and my woman matter. You dey analyze am. When e be say na your three barbed wire dey clean, dey cook, dey eat everything. Even till today, you are still on internet 24 hours. Yeah. Na that three barbed wire wey you and the guy that dey preach Ananias and Sapphira, na him dey still dey do everything wey Obo dey talk till today. Emi ya fe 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 no bo tare de ne na na he still na that man still dey do am. Monica, wetin you go do for dating site? I tell you say e no get one agbeka. Wa agbeka means the fanamutin you egbe. Is the fanamutin is there you egbe. See the kind of people wey dey say they be best. Na this kind of friend na me go lose. Say me and you na enemy. I come dey regret. You wey you dey, you get one woman wey dey you coach. Regret. You wey you dey body. I go zolo this video. Nobody send that for me. Na me by myself go zolo the video come outside for the blogger wey upload am 7 years ago. May God bless that blogger for me. Guys, thumbs up this video for me. Share this video, give me love and like. Monica be on a dating site and the husband is there and he will be shouting for the husband. Ambrose, you don wash that plate? I will go. Me, I will go and wash the plate. When he dey shout for Ambrose, I will go and wash the plate. Which means the bottle wey you really Una see am say Eko Bete, e really spoil three barbed wire. The way other, one dey see Querita husband, other men for social media. Na Eko Bete, three barbed wire be the lowest classless. Odo ne ne gaya yu webu. Odo no ye zuo zuo. Odo no wa. Odo ne tiohin. Odo no, odo na mi webu. Ahin agbere ayi. Wa salu avagmo. Baba olawe gbe won won ro ti mi o atogbo won ye vera otogbo e. Baba olawe gbe wa sun wo. Ewe ewe ya. Ewe mugu. Wa deva wa inu inu deva wa na wa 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 gozi gbeken. Baba alawe gbe. Imoni we gbiyan. Ejebo ere ere ki are pagbe. Ozin yin wa ba. Ozin yin you we. You we wa wa ti ere Monica. Monica ta. Ose ni Monica na e. Ashi welewe lo we. E compliment no da ashawa. Ashawa gbon ashawa emi no. Imagine small small rat. The thing I say they call ashi wele wele. Small pikin wey dem born for Europe. I say no ashi wele wele. They take jebo away. They jebo away. Ovi okan na bi ewe bo ya e na tie ashi wele wele. Ozuo ewe. When we lad we agu you wey dey body. E dey your body. When we agu a. Umwe mori amuya ri agweze gweze. Wa sun wu babo lawe gbe wa gmo. Gwo hin agbo e. Now, Jumbo Saze, First Bank. You be useless papa. You, if you kpai today, Vera no go do your burial. Papa wey no fit train children, wey no fit unite them, na yeye papa. That's why Mugu update Ogbakma. The akma wey you get, may I bring her come outside again. Me I beg say, see am, tell me wetin differentiate between this man Mugu update. Vera, Osalobo save you well. And this kind papa born you. Irama Bioma Mase. I wish they put you for orphanage home for good. Wago wa no Bioma. Wa wa Jumbo Saze, wa wa First Bank. Ira no amegbe. Pa, they all call papa. Una. They all call na papa, una papa you call e bank account once. Just like that. Because una amegbe ni ha. Una raise money for Vera children, una fit raise money for una father. If una dey raise money for una papa, una dey give una papa money. Ege ige tie odo aso mu yen mi ra e. E get children for Europe, e be like person wey no get children. Ira dan, ira no wa. Wa sun wo wa gbon. Baba ola we gbe wa gbon won gbo e. Ebo na yo tie o igbo wa gbon. Ebo na yo tie igbo wa gbon. Ebo ni ro ti mi tie o igbo e. Ozuo ewe onwa emu emumu. Ira dan, ira ne gasu ye. Yeye papa. Papa wey dey swear for children. Ewe o mugu. Re akma ro wa shine. No ya kuse lu ye wa road. The Papa Mugu update, it dey drive taxi today to tomorrow. Ipa era Mugu update ma meti di imota gbon nira nira ya anwina. The papa still dey do balance and carry. Wazaga bagmo na believe say e no get wey una go for swear for me wey go work for my body. Mugu update. Carry this video comot. Eve ken wa na imwebo gbo ya no na work. E no go work. Awa, ira me ma kama me ga lungo me ta ya kuwe. Wa sungu. Una don find me finish. Na come dey talk say e dey fight for Vera. E dey fight, if I dey fight for Vera, I go talk am. If I dey fight for Vera, I go come on social media come tell una say yes, I dey fight for Vera. Na Mugu update na make me dey swear for papa so. Go see my in-law wey you dey insult. Ya ogboli go be party ban. Wa sungu, think say na you go come insult my in-law. The thing come be problem for the family. Wa zaga. Baba Olawe, but you will not get where some at. Mugu update, if you get, see your mumu wife, eh? Ni mo ra you marry ni baba Olara gbe. Mo na see human being. Wa go wa. Mo gun gbi we wa gmo. Una see Mugu update children. If I come we na yi. Ime ihe ni e post ibi me. Me for post the children o because me ka tie bomo but wa mi vie. Ogmo wa. Una see pikin. Pikin dey use medical eyeglass. Wa mi omo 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 ika we na bie. Kidnapper gele no go your kani. Wa una see pikin. You dey talk say Serekia pikin say na basti. Ono na bastard you know. Ogo Serekia na basti. Ogo no na bastard. Ogun ogbu e. Ogun mi vera otogbo e. They dey use you dey shine. They think say you dey smile. Mo na dey insult am. No give the children good life. One, a let love in no wa let a care live TV. Gia akpo boyo we no ni sun wagmo. Egbo no dey shame. Only me one. I dey saga more than seven to eight presenters. Ozuo. Na what Vera say Vera not my friend. Vera run for Enogie. No go Enogie marriage. Na you want Vera me no come. If Vera wan come, she come. If she no say come, agbo ma wa yo e force. E wo force Vera no di marriage me. Wa zaga wa gbe baba ola wa gbe un dano gbabe yeye people. Money dey clap for you. I'll see where they donate reach for now. That donation wey you dey do giveaway now. Me ami kino mu wase. Donation ogbo mu go ogbo. Hello. See me, my sister. Papa, Your sister, me, your. Anyway, always jump first back in Utara no ho wa na. Ege ni esera no esere kia wa fie wo doje baso. Oni wa so we eri rovi e rovi eri yin. O se na tie bo ne eri yin ge pa ko be yin. Ege ne ra. Ege nu we na ya record ra re. Esera yin wu a era gbo. Egbe wo me o. Ara gbo. Esera more than 4 years. Esera me ye one era gere no do no na ba do afie re social media. Eri rovi eri yin. No mi o gbe te ra gele da. Esera me ne ra ya ri ye ba e o kya no mi se re we bo. Okay o. Ọmọ náà wá tiẹ̀, ọ náà wá pretend. I don't pretend. Ọmọ náà wá fòwú. Ìpapọ̀ ọmọ náà wá fòwú ẹ. Ẹ̀yin náà wá fòwú. Ọmọ àyà ti ju wẹ́ nìyẹn. Ọmọ àyà pretend ti ju wẹ́ nìyẹn, ju wẹ́ ayé nu mu wẹ̀rí ẹ̀wù yìí mẹ́. For where? For where? Wan call my mama do that kind thing with my mom. For where? Esere kia ge we amu e. Ọtí ò ní ọtí ò nọ rẹ náà náà yẹ wigi na wigi. Ijo de gbe wọn nọ sọjà nọ rí tali. Ekwe be mu we madam. Ekwe be mu we wa useless sise. Esa children wa are we po. No be eti de ari go get out every month every ro. Ẹ̀rọ for where? Wọ́n yí lábá dé rẹ̀ ní sàkàyé. Wọ́n yí lábá dé where for the come? Yeye children. Please guys, sponsor this video. Share this video, guys. The latest Google in town no ho wa na ge ole kidnapper ojagma je emi no ho wa na. Ege ni were straight but ma wu. Ureva Morocco mu agmoria. Obi o kan sere no ye gbe ehun me ba mu we dede. O ko no ni e wa o je the latest Google. O je latest Google e ko ni e de na me latest Google bi e. O ko ni latest Google ye yo wa. Ha? E latest Google reste re ge ni era. E stranger na wa kole ra. E na wa fo bunu ra. Ekwe ye mu wa wa ye ladian. Wa we na say they insult my papa. Eke de mi se na wa mu diare we bo. We de la ya wu. De ne wa ye wa gbono na no mana ye wu. Wa ye wa gbo. Ha? Ne wa ye wa gbono mana ye wu. Because mi se no ra we bo. Ta ni e vera yu we re. Wa ni ko wa ho wa. Ese na oju egbo su ka gbe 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 gba kedo mi ego kedo mi omo ne. Of me different different blood no bi e na. Emugu update. We are our bo. Huh? Why Sarah Serekia Ovigbo run leave am? All the juju wey una dey do, if e dey really dey work, why Serekia Ovigbo run leave am? Wa Zara. E deny am now. No, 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 no. Ovigbo no like omo we na emi obe. Ovigbo na dey public na do ha we no we DNA test. Serekia we DNA test re nene we na mu we. Azo yo. Ah? Udo age, ebe ge dey sata papa, ubi eru bi, ni hi oge pako be, wo ba gbon mu. Egbe na mi me na, a de pako bo bi we Serekia e, agbon ama we ne. Abo. We wa ho wa we nu ho wa. E we se fa gbon mi me ru we ne de pako bo bi ru we. Tagabo. Na wa bera no, na wa bera no, ne jo bo sa ze wa, ne, Mister First Donkey. Unye wa. Ne kwe na mu wa. Nukwa na yi, nukwa na yi so na kwe fera ma gba owo mo. Erukwa ma, erukwa le ta we de fera gba owo ne mo. Uti ojo ne no ge pe le teri o. God bless you. Awe ne ra yo ya gba owo bi e ne ru, eju wa na wu yo gba owo wa. Erukwa ma me kwe. Erukwa ma me support we de fera gba owo ne mo. E mo nukwa yi ara ego na. Ha? Ara ego. The latest mugu, the latest mugu in town. Aha ma wo ru go nu ya agba oge mo. Wa ha, wa ya, wa you go ni ya, wa ha me, ha me ro to me no ho wa be ni ya tie. Oni ne bo gba wo nu, wa ma ya vi be ka ni ja do school. Ha? No wa. Go ni ne ni ya je gule bo si we ni ya do atie bo ni no, e ma no se ji ya se ni ya social media. Let love ignore. Three of you. Ti ma bẹ̀rẹ̀ let love, don wa wa. Wa ni ma wo ni mu fo ade gedi. Ẹ na be mama jo international. Ẹ na be mama jo international. Only three view. Ah, so. Let take your lead. Let take your lead. Enye ga no, nyo ya gbe mi Frankie Vitali. Ogi Frankie gi la lo ro na video na se de gi kevo. Kakabo, kakabo. Kakabo. Ye Kevin na se de gi si, o se na se de gi social media. Ye ga no nya let take your lead. No wo wa wa gbon edede dan. No le li bi bi ka na gbogbo social media mo bo ya se wa gba se we. Sa wo ri la take ya. Ka bo ro ka no na, ala te agwale pe, le gwale ke pia, e ke pa je, bo ni ma iwe na do amu. Ona do ata, ya do pe disgrace of ba kwe. Ya gi le gbere ni ba kwe. E pa je bo gbe bo gbe ne, o ne gba ni we bo ni ye mu gbo ta lo. O se, o se. E pa we to ki ata lo wu. Atebo, atebo to ata lo wu. E bo ni e de masha. E we to ata lo wu. E bo be lo igbo igbeli ki e, ata lo ri te, ata lo ri te. Ugwe la fo ti ya we ko bete no ho wa re ano. Imagine. Ude ko bete yi ye me fi ori be de kwe ni o. Imagine. We ko bete wa ne mi fi ri ye wa ri ye ke dai. Imagine. So, e bo ni pa de bo mu gbe o mu na we gbe. Imagine. We so ye me wa ma. We see. Please, guys, share this video for me. Waga, eh. Waga, eh. See the mumu. See the children wey say make dem come swear for their papa. Support. You never know the one wey you dey o. We wa thank you, sir. Na your mama you come beg last last. Osaze. Isha, mona see o. Mona see the way I but want to work o. All the supporter wey say dem support me. Thank you, sir. God go bless you. Thank you, sir. Thank you. Baba wey dey smile, thank you, sir. Wetin you do for our life, thank you. We appreciate am. Thank you, sir. Baba. When you get papa, we appreciate you. Una get papa, all this curse go go back to Papa Ayo. E go go back to na papa. Na Vera, na be the only thing wey save una. You see as una your Benin yes o. Forget where I for carry una picture go. But na una mama, because I'm on my way na Gboja soon. The rest of una wey dey there, all those boys, I'll carry una picture waka. Minus Vera children. Una go know say no be all message dey the same person. Shebi na who do una for come. Na Ile Ife I'll carry una go. Minus Vera children. Una see una so. Na so una go your be for life. Minus Vera children. Uwa here wa zu, uwa here wa zu. Na una mate go dey give una 1 naira. Una no go fit feed. Since they don expose una to danger, this screenshot Ibieka now. I wan show them something. Una wey no get money, una wey people dey donate for. Minus Vera children. I can never hurt Vera children, never, because she's my friend. E wetin well, never. But the rest face show well well. Good, very good. E all clear. No worry. Shebi una dey sabi collect money. Una worry yourself. Why worry? For una to dey manage una life for Ondo, una dey do feeling. Una so una wan come dey insult people, make dem dey pay una abi? Gwa hia sun wu. Labo ola wa gbe. Una just hold on a minute. Wazara. Wan so wan ma gbuwa. Ami mo dan. Ami mo ni uwa. Minus Vera children. Una see them o. I wan play am and I wan return am back to Papa Ayo for life. Yeah, let's go. Papa Ayo. Sir, see. If na one person dey born children, this thing go work for my body. If na two people dey born children, I come dey pursue one dey go, e go work for Papa Ayo body. Oh yeah, let's go. Richard O. Born children, I come dey pursue one dey go, e go. Oh yeah. Osaze Aro. Richard Osaze. See, the wetin you say, I call people now. See people I call now. I wan shame you today. Yes, wetin me wan shame you today. The thing wey dey talk for that social media wey dey sup, wey dey talk me, I wan show you today say I no be your mate. Yes, I no be your mate o. I wan show you today. Na curse wey be say I wan curse you today. Richard Osaze Aro, go kill your papa. Your papa. Your papa. Your papa. See, Richard Osaze Aro, your papa, your mama, your family, your wife. As your papa mumu, wey your papa no fit take care of una, people come dey donate for una. Na so your papa go mumu for life. Dem still donate money take do e burial. I say, let's go. Go kill una. Àṣẹ. Go pa una. Àṣẹ. For that Germany wey be say una dey, your pursue una come. Àṣẹ. You come come Nigeria, come dey suffer for here again. Àṣẹ. You come come back to square one. Àṣẹ. Richard, Richard, your Richard, father. I don warn you first time, second time, no hear. Your father. I come do my own small for you. May no touch your belly, may no pay you o. Your father. If I like, I dey this video I dey do, I say may touch Vera. You don know say I no carry this thing joke. Your father. Yes, I no carry am joke o. Your father. Richard, go kill your papa, kill your mama. Àṣẹ. Your father. I wan call people make dem dey swear for you now. Your father. No vex o. I wan call make No, no worry, bring them come outside. You see all these children so as they take dey here so now, all of them sick. I promise you now. Yeah, as your boy, you are no longer. You see this curse wey dey curse, na your father body dey go. Your papa wey no train you well, your papa. Even your mama dey even dey talk your papa join. Eh? Kakabo, kakabo, kakabo. Osaze. Area. Kevie, kevie, kevie. Lucky we do face like center of nyash. Yes. Tige ya zina, because iya ma believe wey dey saga here na ye. They not believe am like this, honey. They not believe. No, they not believe. They feel say by now we don quit. Yes. Ya wa agwekpa, ya wa repost. Ya wa repost. Ya wa repost ya, all of them, all of them. Oh, all of them. All of them, honey. Though your father and your grandfather, now they get this juju. Okay. This one. So, now let them hear us so. Pé àríbá ti ṣe, pé àárọ̀ ọ̀nà gbégbá. Àṣẹ. Ọmọ ẹ àti ayé adédé wọn, ẹ ní rí bá ti ṣe. Àṣẹ. À ń jẹ̀yà I got screenshot number one. Your father and your mother. Oya, the next one. Ọlọ́run ló mọ bá Oh, this one na Ayo. This one na Ayo. Ọlọ́run ló mọ bá ti ń jẹ́. No, this one no be Ayo. Ẹ̀yin tẹ́ ẹ fẹ́ lọ síwájú, ẹ ní lọ síwájú o. Ẹ má dèrò ẹ̀yìn ni o. Ọlọ́run ló mọ bá ayé ń jẹ́ o. Oya. This one na Rotimi. Your father. Rotimi, your father. Your grandfather. Your grandfather. From tomorrow, na me and una, I go dey block una now. Richard Osazi Aya o, bá mẹ̀tẹ̀, Masaku, ẹ̀yin gbájú ìgbàmú ṣẹ̀kẹ̀ bọ́bọ̀dé ṣọ́ akẹ́bọ̀dé, ẹ̀yin kìdí díẹ̀ yín, yíṣu ayé ẹ̀yìn. Una picture, listen to me. Una picture dey go straight to shrine. Minus Vera children, na their father go use head take carry that curse. But you see the rest wey dem give money, because money, uwa kan wu egbo kan. Una no go even reach my age sef. Talk less of una wan come even dey see man take dey swear for person wey senior una. Because una no know wetin happen. Dem give una money. That money wey dem give una, una go use am take go sickness, una no go fit come back alive. Na wetin I go do now. Me and Mugu Update don put leg for one trouser. I wan see for where Mugu Update for use 500,000. Me no get, I use 3 million. No be joke. No be joke. Because no be na now I wan fight for Vera now. No na, e no work. E no work. Ayé ọwọ́ gidi bá gbé sí ń gbé lọ́rọ̀ ìfàmọ́ àṣìá ẹ̀. Àṣẹ. Ẹ̀ ṣe ní kú àbáyé sí. Richard Ogun á pa ẹ́ o, á pa mọ́mí yẹn, á pa dádì yẹn, á pa àbúrò ẹ̀, á pa ọmọ ẹ̀, á pa aya ẹ̀, á ṣe òkú ẹ̀. Àṣẹ. No worry. Amen. If una don dey sick, Mugu Update go come, e go come rescue una again. Then you come do donation for una. Uwa sun. In Jesus' name. Wade. Richard Ogun á mú ẹ̀jẹ̀ yìí o. Àṣẹ. Obìnrin bá ti ṣe o. Amen. Àṣẹ. Àṣẹ. Tìrẹ́dì rẹ̀. Your father and your mother. Good. Your father and your mother. Ẹ̀rí bá ti ṣe o. Àṣẹ. Mugu Update. You know the one I wan do you tomorrow. Small children, I no show their face. You dey expose these children to danger. You no sabi do saga. Small children, I don already call them today. Na children voice, na Bini. Make you call dey hear small small children voice. They dey swear for you and Serikia and Serikia pikin. Tomorrow I post the video. No be only you sabi recruit small children to swear o. E don tey wey we dey do bad. For where person wey born dem dey talk say their father. Na bẹrẹrẹ boy winna. Una papa. So shall it be, Vera. Richard Ogun á pa ẹ́ o. Àṣẹ. Á sákú. Àṣẹ. Ọmọ ló bẹ dáwọlé. Your father and your mother. Àṣẹ. See am, see am. May I show now? See am, see una picture. See am. See am. I don dey screenshot una. See am. See am. See am. See am. That's why I wan do am. Una go hear we. Una go hear we. Next time, if una see head for the one wey head strong, una no go go message una no get again. You see the hardship in Nigeria. Mugu Update, carry children for Europe, take do am. If e sure for you, carry children for Europe, take do am. Because you know say if you bribe these ones, they'll come do wetin they no even know about. Now wetin they don't know go even kill themselves. 10,000 naira. Ogun ló máa mú ẹ̀jẹ̀, ṣe wàá sá ikú òjijì. Ogun ló máa fá ẹ̀jẹ̀. Ọ̀nà ayé akawa gbèrò. Ọ̀nà wa ọ̀nà rí rẹ̀ sí o. Ní agi ọ̀hún, màkà rẹ̀. Oya, come the next one. Àṣẹ. Oya, Wade. Ogun go kill you. Ogun ló máa mú ẹ̀jẹ̀, ṣe wàá sá ikú òjijì. Era Ogun ló máa fá ẹ̀jẹ̀. Ogun ló máa pa ẹ́ o. Era you. Àṣẹ. Era you. Àṣẹ. Àṣẹ. Richard, see, this road say I do today, I do wan say make enter your body woto woto. Yes, I make am enter your body woto woto. I make am enter your body. The thing wey I do so, na small I do am. Na small I do. Remember person wait. Oya enter. Who hold camera? Oya. Richard Osazi Aye. Go reach cameraman. Ah, The thing sweet me well well. Yeah, I wan tell you say una papa the thing wey you dey do for those pikin, e no good. The thing say e dey good, abi? Come go social media, come dey tell them say, okay, oh, make dem no give all those children money. Ah, e no good o. That Yup, oh, this one, yeah, mugun gbona. This one say e no good o. This one get sense o. This one mature. No good o. But that thing wey you just do, you no go see help am. Àṣẹ. No, you no go see help am. Àṣẹ. And you go laugh. Àṣẹ. You no go prosper. Àṣẹ. I wan tell you that. Ozade Awo. See, na me. Then Jumbo, I say Jumbo, Papa Ayo children wey dey, wey swear dey swear. Una father and una step mama, na that curse go affect. No be me. Una no better pass me. Because of say the curse go work for my body. There is an adage in Benin that says, "Ama masoma, ayin ya no maseri yen." But you see the rest children. Na me wan tell you say now una go hear we. Say this one. Una go hear we. This una go know wetin dem dey call saga. I never see something. Hello. Yo, we. Yes, sir. Body ne ni ati e bia ka ni ya fefe no river. Iwe ni ri to ne egi e lucky. No yo saze. Yes, sir. Emi ati saze jombu ya tiri ya bi. Osaze jombu ya tiri ya. E lucky no yo saze e jombu. E body ni bia ka ni ya fefe tie. U ori e u e bu we sera bu we wi sera de ba to no jo no. Oh, we ye wa wa so we ye wa wa bon. Ori ta le be soja. E body oga e sisi ha ti wa ya we nu wa una. Wa na we nu wa de nu wa do disgrace. Wa ba ya wa disgrace mi vera. Yeah, wa tu wa ni wa ni. Yeah, they dey teach them the head. Sisi ha ti get e pay back your e wa we vera e bona su e gbe. Won e bona o pa ori o bu su wa here. E o e sisi ati ugbo nu wenu to ya nu to ya mu de ka di ko to ugbo nu to ya fi vera ba. E bona la gbo la so gbo la van. O la gbe se la so gbe se la van. O be gbo mo de se la mbi o gbe jo a o. Wa. O gbo tun enu di o no ho wa ni o fu gede gbi. Wa. O be gbe ba e. E bo ni ga gbu wa. E lucky no ho wa ne Morocco, ne Morocco bu we tete mu agbon ya, ne Morocco bu we tete ya ye no wa ye gbo wo ha. Awon yen wa. O wa so kwa fa ga gbu we. Ugbe. E bo ni be ka ni ti o ga gbu we. Unwu be ka ni ga to gbu wa so, be ka ni ga to gbu wa fa ke de ne na pa. E bo ni be vera de ba he na mi e gbu we. Awon yen wa wa so. E ba he na mi e gbu we. E ye gbe se yo. E deportation ni, deportation de be ka ni na ge wa mi gbo ga na su ni wa. Awon yen wa wa so, awon yen wa wa van. O da na mi ake are social media. Okwe police wey dey gbe phone wey gbe mi ba we ba. O ya pa de. Aga mu emoji, aga mu emoji be bi ba o. Aga mu emoji be bi ba o. Aga mu emoji be bi ba o. Ku a gbinigbina na mu we ari Nigeria be bi ba o. E lucky no be salvation. Igbina ga mu eje Nigeria, igbina ga mu eje Nigeria. Mu ibi efera ga to gbu e. Mu ibi efera, mu ibi ka ni afefe no to tie body ya ga to gbu e. Ya to gbu e, ba so ya to gbu e, ba so ya to gbu e, wa bi yore. Ere o ya je. Awon yen wa. Awon yen wa wa so wa na. Awon yen wa. Awon yen wa. Ogun ya gbo ye sere ki ano re we bo wa. Ebo ya fe ni mo na ti na. O gbedu wa. Tomorrow, any video Rotimi Ayo do a blog and call you na dey swear for update children and Serekia children. Wa here soon, we vera to gbo wa. If na so that they do sister, e go good for now. If not be so that they do sister, if not be today Vera children matter come social media, una wan come use this thing take bring Vera down. Una wan use am take come bring Vera down. Wa here soon, we vera to gbo wa, we Benjamin ga to gbo wa. E money Vera be we bo ga to gbo wa wa son. O ga to gbo wa wa van. O ga to gbo wa wa ve yore. E mu go update to asun wo. We ni wo wo ana. We ni we ti oke na. We ni we ye zuo zuo. We ni ri oku e ma fo, e ma fo that na. We no wo kan we ye bigo na. We wo kan bigo wu. To wo kan bigo wu. Minus Vera children, every other children wey dey this picture, wa here soon wo. Wa so don na no ta. Igo nu wa ma ga gbo wa. Wa, emi no ma ga gbo wa wa son. O ga gbo wa wa van. O ga gbo wa wa ve yore. E sakpa godin. Wa mu e. E ye wa mu. Wa ve so don na no ta. Wa here soon wo. Picture na ya mu bo gbo wa wa so wa van. E ya mu bo gbo wa wa ve yore. Iba bo ga la gbagbe. E mo nu wa e get eru wa ma. Dangote children go do this one. No. Una wey come dey swear so. Una papa, e no better for am. Una mama, e no better for am. Talk less of say na una wan come insult me, go come work for my body. But I go teach una lesson wey una no go forget in a hurry. I teach una lesson wey una no go forget in a hurry. If I bo hian mi bo mi ya fie kun leluwa. Tu wa hian ho ho wa wa masu. Ivabo ala wa egbe. Veni ivabo la wa egbe na. Ivabo ala wa egbe ne bi yo. Iro hin aje nu wa wa son. Iro wa aje nu wa wa van. Iro wa aje nu wa wa ye. Ono me. Your own wey dey side. I never talk to you before. Come here.